Aleksander Fredro, straszny przyjaciel. Przebóg. Co to jest? Smok? Smok z jednej, drugiej strony i byłem nagle potem jak kwaczem zmoczony. Gdybym się nie był zręcznie rozstał z jego łapą, wszak byłby mnie dalibóg całował da capo. Mała fraszka, niby nic, rzekł przyjaciel drogi. Witam cię i pozdrawiam przybyłego z drogi. Nim jeszcze pociąg stanął, widzę cię w wagonie, aby ci rękę podać, co tchu trwałem gonię, a teraz, bratku, kładę embargo na ciebie. Mam duże pomieszkanie, umieszkam u ciebie. Niosłem protestację, lecz była daremną. Mała fraszka, niby nic, pójdziesz mieszkać ze mną. I wyrwał z ręki bilet na rzeczy wydany, iż ja szedłem krok w krok za nim, szedłem jak pijany. Pan Józef był olbrzymem, ja szczupłego składu, przy tym trzeba powiedzieć, wracam z Marienbadu. Kiedy pojazd zajechał, pan Józef łaskawie bierze silnie pod rękę, podnosi mnie prawie, a ja, mając za nagle nogi podniesione, o małą na przeciwną nie wyleciał stronę. Szczęściem tylko kapelusz koziołka wywrócił. Mała fraszka, niby nic, kapelusz powrócił. Pan Józef jednym susem minął wszystkie stopnie, potem usiadł, a pojazd zatrzeszczał okropnie i wio, ruszaj, aż wawo. Ale pośród miasta przyjaciół józefińskich jak grzybów wyrasta. Zdaje mi się dalibóg, że kocha pół świata. Każdego wita, ściska, jak ojca, jak brata. Każdemu mnie przedstawia, kto spłodził, kto rodził, nawet i pokrewieństwa pobieżnie dowodził. Takich prezentacji kilkanaście było, aż w oczach świat mi chodził, aż w uszach dudniło. Jak tknięte paraliżem w ustach nikło słowo, już tylko na wszystko potrząsałem głową. Byłem głupi i bardzo to nie ma gadania, a nikt nie wie, Marienbad jak nerwy rozgania. Tamtem jak z krzyża zdjęty stanąłem na nogi, walizkę, torbę i mno. Pączek, panie, pani domu tu ściuchna, rumieni się wzdycha, nie mówi ani słowa, ale się uśmiecha. Siadamy na kanapie i nóż pytań krocie, rozwija się przede mną jak na kołowrocie. Odpowiadam jak przez sen bez sensu i ładu. Nareszcie, o mój Boże, dano do obiadu. Ja miałem jeszcze brzuch ciemno. Pan Józef się przybliża i stawia przede mną w jednym rzędzie różnego rodzaju butelki. Salceson, korniszony, bryndza i serdelki. Już sam widok przestrasza. A jakby urokiem wpatrywałem się w widmo niezmrużonym okiem. Pan Józef mlaszcze, jedząc mowy nie przerywa, a tak na pół przerzuty cały kram odkrywa. O, źle, coś mnie zemdliło. A jednak Bóg świadkiem, chciałem jeść, jest serdecznie, choćby siło statkiem. Twardym bewszykiem cuda waleczności robię i już duszy Tedeum zanuciłem sobie, kiedy nowy kawałek pada mi przed nosem. Z wiatrem północy szumią pieśń żałosną, a dołem, dołem jak wzrok sięgać może, złocistych głosów kołysze się morze. Na morzu wyspy kwiecistej murawy i rozpruszone jak wędrowne nawy, gdzieniegdzie domki bielą się spod dasza. To Polska, Polska, to ojczyzna nasza. Dworek przy drodze, na słupkach wystawa, wrota otworem, na dziedzińcu trawa, studnia z żurawiem, gołębnik przy stronie, za gumnem w kwiecie bielą się jabłonie. Krzyczy na słoty paw w stercie schowany, a na lamusie kleczą bociany. Gospodarz wita, do domu zaprasza. To Polska, Polska, to ojczyzna nasza. Ciemne błękitnym mleczna droga dzieli. Ziemia spoczęła z noszonej pościeli. Czasami tylko koń zarże na stepie lub na jeziorze ptak skrzydłem zatrzepie. Czasami tylko spływa z gór jak struga. Trąby juchasa, nuta smętna, długa. Głos satyry przesądem stwierdzony. Bluźnierstwa tylko rzuca na dzisiejsze żony. Ewelina go niszczy, Ewelina czuła, która pomna na przyszłość z rozkosz się wyzuła. Wychowana w stolicy, uciesznym zawrocie, zostawiwszy po sobie łez i westchnień krocie, z mężem na wsi osiadła. I przy swym rozumie, jak się bawić umiała,
tak pracować umiem. A wy nudni mężowie, gadziny złośliwe, zawsze błędów żon waszych, heroldy krzykliwe, patrzcie. Ta wioska, kędy jej nóżka powstała, jaką postać powabną na siebie przybrała. Znikły naszych pradziadów niepozorne twory, owe niezgrabne stajnie, stodoły, obory, te niekształtne sadzawki z drewnianymi kraty, skąd niegdyś wielkie piątki szły ryby na blaty. Owe sady rozległe, pasieki obfite, tamte brzydkim parkanem, te płotem zakryte. Zwalono niepotrzebne cierniste zagrody, licium zręcznie rozpięte zamyka obwody, wierzb nie ma, akacyja, jugulans, topola, szpalery nowomodne składają od pola. Gdy tam wstąpisz, nie poznasz, że jesteś wśród gumna. Na ciemnym jarzębie młody czyżek siadł przy ziębie. A że zawsze myśl w nim płocha, ledwie zaczął, już ci kocha. Lecz uważa prócz urody, w tym już baczny lub młody, że ptaszyna ma w udziale w swym mieszkaniu ziarna wiele. Tym mieszkaniem domek mały, drobne kratki rozkładały i szczeblikiem drzwi podparte stały otwarte. Uważał czyżyk dość długo, a potem lekkim, zbliżywszy się lotem, nuci, śpiewa, bawi, o miłości prawi, wzajemności żąda, a na prosą wciąż pogląda. Zięba zaś swoim zwyczajem wdzięczy się nawzajem. Zięba nadobnej urody, a czyżyk młody. Pokarm, o nadziejo marna, dużo tam łupek, lecz niewiele ziarna. Westchnął jeszcze, zdychał, ale nic nie zmienił.